Swnammani talchani bisingono salnwi salthamni watwio bai klaikha yaksi ADC haphang bai swnamjak Khumulwngni Tiprajwk siklini statue. Swnamthani kesa kereng tongmani bagwino bai klainani nangkha tini hasteo Tiprasarokni borom sijak rwnai Riyang bosongni o mang kaya. Cha salo Khumulwngo statue baijak thai berai naimani jora, abo haino koksil samung twisakha IPFT. Swnammani hamyani bagwi tal salni bisingono pha sal horo bai klaikha yaksi ADC haphang bai swnamjak Khumulwng Forest Chumunini laharni Tiprajwk siklini mang kaya. Cha salphungo baijak o statue no nugwi kwmangma chalaikha amchaini lukurok. Aro sathai klaio, lai thangjak talsar swkango Khumulwng dalbidal lahar tei buprarogo hasteni kisaswk bosongni sinimari narwknani bagwi statue swnamwi tisamani ADC ni kwcham yaksi haphang. Phiyaba swnammani bisisa kayani swkangno bai klainani chengkha yaksi haphang bai swnamjak o statue rok. Pha sal horo bai klaikha Khumulwng Forest Chumunini laharni Riyang siklini o statue. Cha salphungo baijak o statue no nugwi kwmangma chalaikha amchaini lukurok. Social media o statue baijak o mangpili viral wngmani yagulo haste tei hayung gwnangwi nukjakha lukurokni sejamani. Sejamung twisanai joto lukurokni uansukmung tongmani samung sitra tangnairokni yagono swbaijak khna o statue hwnwi. Phiyaba baijak statue ni gana o thangwi naima bai nukjakha kubui tei mukthang mangpili tamo. Tokha thaisimo hai saka o naithok tongphano statue ni bisingo nukjakha wa tei waphisa bai swnamjak o mang kaya. Patimungno twiwi amchaini khoroksa sikla sakha, bainani salsa swkango khekjak nukmani o statue no hwnwi. Mo buphuru bai saida man? Obo tasing kisa adha ghonta swkang rok wngkha na ta. O dokan borok rok sama khna. Hwnkhe bai tong phuru ang bo nukya. Hwnkhe adha ghonta rok ni somoi rok wngkha na, tasing dokan o phai phuru o dokan malik saka. Tasing bai hwnwi. Bahai khe kebo da swbai nai khe ba bini satwi da bai? Kebo swbai mani to bobo sai maya ta, bobo saya bwla ano. Kebo swbai hwnwi hwnkhe ang bo kebo swbai, baijak swbai hwnwi nugo. Oh, mane bahai, nwng khe bahai khe uansuk omo khe bini nije nije no bai khna samung hamthai ni bagwi no bai khna amo hai de? Ang uansukma hwnkhe abo bini nije nije no bai kha. Ek side dige yang, left side dige agi bo hain kisa khekjak nugo. Hwnkhe oboni bagwi no iko watwi rok nang kha hwnkhe iko tabuk naidi wa rok bo dajak o jaga. Hwnkhe haini bagwi norom buini bon bini satini bai khna hwnwi uansukgo ta. Hwnkhe nini je uansukmung khe kebo khlaiya bini satini bai kha? Kebo khlai glak, sabo khlainani tong mwtwi or kwchar rogo phaiya bo. Hwnkhe tei baima bo tasing 10ta rokni digi rok se bai khna obo je sombhoboto o dokan malik rok samani. Hwnkhe 10ta rogo sal kwthang kwthang rogo sabo khainai ba. Nobar bo kwrwi na watwi bo kwrwi? Emne tabuk tini ni khe to watwi se phaiya ko, miya rogo to watwi phaijak. Statue baimani koktwma mankheno cha sal sarigo Khumulwngo phaikha IPFT ni AGS eba Youth IPFT ni haste tangphang Sukla Charan Nuatia ni twidulmung bai IPFT ni kaisa central team. Statue baimani thai berai naimani yagulo srai srai wngjak kha borok. Kebo swbaiwi baimani ya o statue hwnwi. Bahai khe baikha, sabo swbaikha, abo confusion wngmani bisingo. Podre por social media ni bisingtwi khlaiwi blaming khlaijakha je Khumulwng Dukmali amchaio kisu borok sitrarok omono swbaikha, kisu borok sitrarok omono podre por khlaikha hwnwi nai je blaming rwjakmani bisingo chwng spot o no tini tabukno chwng phaikha. Chini Central Committee IPFT ni leader rokni dagimung bai chwng spot o phaiwi naiphaimani bisingo even o statue no achuk rwnai tei swnamnai tei khe ba o tender no yachagwi ADC authority ni hoite je project no yachagwi samung khlai rwnai, aboni mistri no bo chwng naharkha, boni project ni samung khlainai, bono bo naharwi chwng swngmani bisingo bini estimate bwswk wngkha, bwswk expenditure wngkha, chwng details swngmani bisingo chwng omono mankha. O je statue swnamjakmani abo kaham khlaiwi foundation hamliya, aboni karonwi Tini omo hai previous year o bo chwng nukha, oro swkang program khlai phro o statue ni yak kongsa kwbai, khunju kaisa kwrwi, omo hai podre pod nukha. Abono just repairing khlaiwi taklai haino hai omono repairing khlaiwi tongmani bisingo taklai bo haino hai omo hai condition o no sogwi kha. Chwng tinini o visit ni bisingtwi khlai chwng koboknai chini bebak Tripura hasteni Reang takhuk bukhukrokno. Obo kebo yak bai hai khe ba nijini sak baithang khlaiwi o statue no swbaimani mari le chwng nukphaiya. Tamo khe obo foundation hamyani karonwi bai khna hwnwi chwng uansogo. Swnamthani kesa kereng tongmani bagwino bai kwlaikha tini haste Tiprasarokni borom sijak rwnai Reang bosongni o mang kaya hwnwi koksil samung twisakha IPFT ni AGS Ganesh Debbarma. Baijak nugwi chwng obo uanakha. O jagao asole tamo wngwi obo hai wngkhana. Wngkhana chwng obo kunu doro uansugwi naiya je o jagao chini borok rok obono swbaikha. Phiyaba oro kwbangma je somaj drohi borok rok no swbaio hwnwi je kok samani, obono chwng nai naimani. Asole chwng oro tabuk murti o visit khlai naikha. O jagao je murti belai khe mane nimno man. Hai khe bini jeta nangkukmani mal mosla abo rwui swnamjakliya. Oboni bagwino chwng oro tabuk je naimani mote obo tabuk baijak nukha. Boni bagwi ang o kokno no sana naio je thanai bosoro ba thanai je sorkar, je ADC o CPM je sorkar chalok thangmani, bongni kajni bisingtwi chwng je nukha obo je aswk khe nimno man khe samung khlaiwi sudu obo simiya, o murti simiya, kwbangma school, tabuk Khumpui school, ba tabuk chwng je jotono meeting misil khlaio je chini Nowai hologo jeta tanki menki khlaimarok, o bari joto nimno man. O swkango chwng nukha museum o tei kaisa museum bo same, ekdom nimno man khe khlaijak. Chwng oro swkang teibo kaisa kirilaimani je thanai o chwng oro Nowai o kaisa program khaimani, twini tanki tangmani abo bo phatisai logi logi ni thangmarok chwng nugo. Oboni bagwi ang sana naimani je kaj khlaikha, chini borok rokno phunugwi kaham khe khlai laikha. Oro chwng motamuti khobor manhorkha, 3 lakh hai kaisa oro murti khlaina thangkhe 3 lakh hai khoros khlai je murti swnamjakha. Phiyaba o 3 lakh ni je dam chongjak khlaimani, o 3 lakh ni thik mote karjokari wngliya. Aboni bagwi belai khe nimno mankha. Oboni bagwino chwng koina naio je media rok ba kwbangma Facebook twi, YouTube twi jeta chini je viral wngmani, obo IPFT rok je Khumulwng area o tongwi bongni under twi tabuk choli tongo hwnwi hwnphano borok rok abo IPFT rokno silchana naio. IPFT no silcha oro duskritikari rok hwnwi je berai naimani obo kunu mote wngya, obo apna isa twi je bini sakani je phan ba bo hilikmani abo bai je bini foundation adjust wngya, aboni bagwi bai khlai bo niji khlaimani. Boni bagwino chwng teibo clear khaina je o jaga o je samung manai tender mannai bono bo chwng ringna hai borokno nijino abono swng naikha, asole obo kubui kubuino nimno mani samung wngkha. Oro Khumulwngo je chini Reangni je murti baimo, aboni bagwi net bo nukha chwng. Abo being phaiye je swbai rwmi, aro hiye chwng net bo nugo. Kintu jeta gothona abo nije nije baiye kwlaimo, kaham khe swnamya, ekdom 2 number abo. Amo chwng joto takhuk bukhukno ang kabugo, abo chwng kuno kha dukho nanma samung ya, abo bui buimani bo nije nije baimo se, keha pho swbaiya abo. Je nai tongnai rok pho nang kuno kha dukho ta nangdi, bwskango tei kaham khe tongthok hwnwi se chwng kok rio. Khumulwngni simi Omoiloni kokthum, Chini Khorang.